mehed ei nuta . Selle eest, et mehed ei nutaks, kannab hoolt Unibet, mängijatelt mängijatele. Tere kõigile, kes meid kuulavad ja vaatavad. Mehed ei nuta eetris. Tarmo Paju Delfist. Tervist. Peep Pahv eriagendine igalt poolt. Tervist. Jaan Martinson Delfist Eesti Päevalehest ja ka igalt poolt. Aga ma pidin ütlema kuupäeva, aga mul ei ole aimu ka mitmes kuupäev. Täna on ütle, Tarmo, äkki aitad. 13 äkki ma pakun. Täna on vasta päev. 13. veebruar ütleb mu kell vähemalt. No nii. Ja aeg on meil tegelikult 8 ja 11 minutit taaskord. Peeps midagi plähmärdab, ei saa õigel ajal tulla. Mingi itk ja viletsus on tal kogu aeg. Itk ja viletsus, jah. Aga kus vasta kuklid on meil seal? Kus on Delfi meedia vastapäeva kuklid? Kui keegi sellest seltskonnast siin täna lauadaga, kolmesest seltskonnast, oleks pidanud tulema kuklitega ja veel võibolla mingi meeleheaga, siis Peep, ilmselgelt oled sa sina. Kusjuures Keilas on minu teada üks täitsa tore pagarikoda. Ma ei mäleta, kas me siin saates oleme rääkinud sellest või mitte. Vist sai mainitud isegi siin paar saadet tagasi. Sealt oleks rahulikult võinud läbi jupata. No siis oleks muidugi veel hiljem kohale jõudnud. Ja sinu plaan salvestada saada ära hommikul, et jõuda ka hommikul Keila trenni. Aga tead, miks pole vaja kindlasti Keila trenni jõuda? Oleks taevas selle enam, ei tea. See võist loomulikult, sa ootad vasta kuklid nüüd. 20 vasta kuklit on tellitud. 20? Nii vähe? Mis tõeliks läinud? Ei, nad ju jääks jooste pärast, kui liiga palju söövad. Ei, no... no iga üks saab pool kuklit ja ülejäänud 10 on minu. No täna õhtul saab olema igatahes... No täna saab olema sisuliselt siis selline elus eksperiment... Et ma saan aru, et siin vahel avalikult erinevates saadetes vaagitakse, et kas mingi treeneri samm või taktikaline käik on õige või mitte. Et siin Kert Kullamäe näiteks Pärnuga tegi siin pühade ajal, kui kalendris oli pikem paus, andis ju mehed vabaks, lasi seal puhata pikalt ja siis oli seal jutusaadetes küll neid... arutlejaid, kes ütlesid, et igal juhul sellist asja küll ei saa teha. No nüüd tagantjärele tundub, et töötas päris hästi, et täna saab siis selline kukli eksperiment tõeks, et kas hommikune kukli laadung aitab siis õhtul karika veerandfinaalis võidule või mitte? No jah, no ma usun, et tartlased panevad oma kuklid ka sisse, sest ei saa olla nii, et vastapäev ja sai söö No vähemalt 5 kuklit selle päeva jooksul ära, no see ei ole nagu võimalik. Ei no aga siis mängijad siis peavad ka 5 sööma või söövad pärast mängu? Eks, et söövad pärast mängu siis. Mitte kuklite seast söönd juba olete? Mina nüüd 10 kord, ma arvan. Pool. Pool? Jah. Praegu vasta kuklite iga pool müügi, sa ei osta kohaga. Üks kord ossin. Proovid siit ja seal. Üks kord ossin, jagasime prooga ära. Ühe kukli ossid kahe peale või? Mis ta oli, jah? See oli, sel tõegi oli... Mis ta teed sulle ära? Mis tead, kõik jogardid mehed siin tead? No kui praegu sa rajal ikka kukli päevas igal juhul või? Või oli see, ma täpselt ei mäleta, võibolla oli 2 ja siis me sõime nagu pool jagasime kohe ja siis teine ei prooval, võibolla oli nii pidi ka. Kuidas on võimalik süüa poolt vastu? Ei, ma ei tea, see on väga hea. Lepa reaalne. Kus sa tead väga hästi, ma ei ole mingi kuklipännerit. No hea, aga vasta kukli vahu kool, ülim. Kuigi see konkreetselt oli... Aga see ossikselt Keilast või? Selle ma ossingi sealt Keilast. Kas sa ossid kuklina või ossid selle croissantina? Ma ossin kuklina. Seal veel parem asi on vasta croissant nagu. Aha. Üle lõhtul ma nägin, see oli AK lõpus vist äkki, oli sellest legendaarsest Keila või hoondust Põlva kohvikust Tillu oli klipp, et sa peaksid sealt äkki täna, sa peaksid meeskonnaga võibolla varem teele minema, selleks, et tehaks Põlva põige sinna Tillu kohvikusse, kus oli sellised burgerilaadsed kohvikud juba. Ma ei tea, kas sa nägid ikka? Ei näinud. Põlvastas ostab Kalmen Mustiga oma kukleid. Meie ostame ikka Keilast ja me ostame ja isegi mitte sellest edevast kohast, millest me siin eest juttu oli, vaid Keila usin, ikka legendaarne Keila firma, kes teeb kartulisalatit ja rosoljat näiteks väga hästi, täidetud mune ja lüktasi. Ja nüüd nad teevad ka need kohuma taskud, kõige paremad Eesti kohuma taskud, nad on nüüd usin omad ja nüüd ja neil on ka head vasta kuklid. Selles ma julgen kahelda. Ei, sa oled ju rumal, kui sa kahtled, sa ei tea, millest sa räägid. Kõige suuremad ja kõige mõnusamad. Nii.
No nii. No see veebul on lihtne muidugi maitse maailmas, et mida suurem, seda parem. No tähendab. No väga sirgjooneliselt lihtsalt. No aga mis siis on? Mis sa mingid väikest kuklit tahad süüa? No ma ütlen, ma nagu, võibolla nagu maitse inimesena rohkem ütlen, et kohupima tasku puhul mingist suurusest edasi läheb ikkagi see, selle nagu kohupima massi ja selle nii-öelda taina osa vahekord läheb ikkagi nagu paigast ära ja noh, siis sama hästi võiks tassi panna või kaussi panna kohupiima ja lihtsalt sisse pohmida. Ei, ei, sa ei saa ikka aru tegelikult. Lõpetame selle vaidluse rõimspordist. Ja mul oli välja vaadatud, kus juures veel pilt, et kui meil pidi 8 olema siin salvestus algama täna ja 8.03 istusime Jaaniga siin kahekesi. Jaanil tekis, noh, tegelikult tekis siiras mure juba ikkagi, et A, kas Peep on magama jäänud või B, kas on, mis see teine variant oli. On juhtunud, ja unustas, no, ei, juhtunud ei, tõesti, unustas, unustas üldse unustas ära. Lihtsalt ära. Mm-hmm. Siis mul taas kord lihtsalt midagi teha. Tuli meelde see mees Alo seriaalist. Jaan ei tea seda nalja. Ma ei tea, mis ta tegeles, kui nimi seal täpselt on. Ei, ma seda nimega ei mäleta. Siin pildil nad on parasegu teel sinna mingisugus suvepäevadele, kuhu nad läksid seal Viljo on roolis kenasti. Mingi vana bussiga. Jah, et ma varsti raamin ära peab selle ja kingin sulle. Ei, tead, ma hakkasin õigele tulema küll. Ma ei kohvi, panin veisi endale laua peale lahti. Aega oli. Ja siis hakkasin sõitma. Ja siis nagu ikka, ma kogu nagu usun, et äkki täna hommiku ei ole seda Paldiski maantee sisse sõidul seda saba, aga sealt alati kerib kõvasti juurde. Aga siis ma panin muidugi mööda Paldiski maantee mööda bussirada täiega ja ma sõitsin muuses korraks täitsin ilma mingisugune 8-15 siia. Ma sõitsin 10 minutit tagasi mööda bussirada siit tulles linna vahel. No jah, aga see on minu mõelest lubatud aktsioon. Ei, see on lubatud aktsioon. Kui sa jääd saates sille. Ja bussirida ongi selleks, et seda saaks kasutada need, kes saad pärast kuhugi hiljaks. Nüüd rääkisid sa ennast nagu sisse, nagu ise aimamata ka, et kui sul veis juba 8-15 mingil hetkel ei, näitas, ma seisin nii kaua, mis hetkel, sõidul, et mis hetkel ta sul näitas, et sa õigel ajal jõuad. Siis kui ma kodus olid. ei, no, sa oled arku, sa oled ilma jaama juures, hakkab see tropp pihte. Ei, no kui sul kuus lülitad veisi sisse, siis ta muidugi näitab, et ummikut ei ole. Aga kui sa 7-30 teele asud, siis on ummik tekkinud vahepeal. 6-15 ja plaan oli asuda teele. Selle ajargi vaatasin, näite, 47 minutit sõidu aega, eks ole, vaatasin nii, kui ma hakkan 70 tulema, no okei, okay. Hakkasin 70 tulema, aga siis keris aega nagu juurde. Ja siis varem ei ole juhtunud sellist asja. No. Ei, no on küll, aga mul see varem ei tule meelda, see tuleb siis meelda, kui ma hakkan sõitma. okei, okay, kuule, nii. Räägime spordist. Käisin nädalavahetusel Otepääl, kohe võistlust vaatamas ja tegelikult no, üle pika aja sain nagu Eesti spordis või Eestis toimus spordis ikka tõelise laheda elamuse, kui Kristjan Ilves reedel ja eriti just laupäeval, kui oli rahvast nagu murdu. Aga mina ei näinud laupäevast võistlust, aga ma vaatasin pühapäevast võistlust, siis pole üldse rahvast. Jaa, no aga see on tüüpiline. Aga see oli huvitav. Ei, no mäletad ju seal paganama, kui suusa MKD aeg oligi, siis laupäeval õhtul on niuksed peod. No aga kus need peod? Otepe Raikraabi asemel on olereks praegu. Kus see pidu on? Kuule, pidu peo jaoks ei ole sul ööklubi vaja. Ei, seal oli tiit. Lähed oma seltskonnaga kuskile mõnusa järve äärde saunakesse. Ei, jaa, aga sealt pärast lähed ikka. Sealt sa ei tõuse enam. Mis tõusud ikka? Ah, ole nüüd. Mis mõtlesid? Võibolla läksidki Tartusse. Ei, seal olid peotelgid ja kõik olid olemas. Eeske peol? Ei. Ma olen ka vaadasin ka, et tulen, aga see elu ja tempo oli nii kiire nädala vaatasin ka, et ei jõudnudki tulla. Ja kusjuures oligi, no nagu seal hüppavõistluse ajal need korraldajad ütlesid, et see vaatajate kohad on täis, enam, no okei, okay, no sinna pressib ikkagi juurde kindlasti nii, aga põhimõtteliselt on, et hakkab laiendama, kui asjad niimoodi edasi lähevad ja siis oli raja ääres oli Eesti palju rahvast ja kujutan ette, et vaata ainult see kõige nii-öelda tagumine sektor oli inimestest tühi, aga muidu olid üle, et sektorid kõik murdu rahvast täis, niuke möll käis. Ja siis teiste riikide kahe võistlejad, neil oli ikka silmad punnis, ütlesid, nad pole niukust asja kahe võistluses ei ole, nad ütlesid, et see aasta ei ole, noh, pole olnud niukust asja. Ja siis me hakkasime karutama, kas üldse kus ja kunagi on olnud, jah, selge, kui on Holmenkolleni mängudeks,
ja kui on, kui olid lahti mängud ja kui soomlastel olid omalt kaevõistlejad, kõik Manninenid ja asjad. Ja kõik... Mingil hetkel ma mäletan, et sellel samas lahti mängudel, isegi siis, kui soomlastel olid omad mehed, et isegi siis hakkas rahvast kuidagi nagu vähemaks jääma. Ei, vähemaks ta jääb, eks, aga seal rahvast on ja möllu ja karjuvad. Eks? Ja, no 91 ja kõik need ajad seal alguses, no seal oli hoopis teine. Ei, 89 olid MM vist või? Lahtis. Ei, 2001. Ei, 89 oli ka, ma mäletan, see nagu kõige legendaarsem. Ei, ma ei tea, kas see kõige legendaarsem, mina siis Nõukogude armees, ma ei tea, sest sellest legendaarsest ma ei tea midagi. Aga jah, ei, no Eurosportist oleme saanud viimastel hooaegadel vaadata kahe võistlust ju päris palju tänu Kristjan Ilvesele. Ükskõik, kas siis seal põhikanalist või kusagilt nurga tagant, et noh, me näeme, mis moodi enamasti on ikkagi suhteliselt tühär maal. Publikumates vähemalt kõik need võistlused toimumas. Jaa, aga tähendab, praegu ongi ju see asi, et Eesti publik tahab nagu siiski oma nii-öelda kangelaste näha ja kangelase võitu ja kõike muud ja sellepärast tuldigi ju Kristjan Ilvest vaatama ja usun, et laupäeval tuligi see mass just sellepärast kohal, et reedel läks Ilvesel seda võrd hästi. No aga laupäeva võistlus, aga reedene võistlus seda ma üldse ei arvesta. No seal see ma nii palju... Võistlusformaat on nii totter, ma nii palju võibolla parandan, et kuna meil eelmises saates tuli ka kahe võistlusest juttu natukene, siis ma juba saate ajal korraks meie piletitasku eestvedajale saatsin küsimus, aga küll saate ajal ei jõudnud vastata ja ma sain aru, et no see ei olnud nagu päris emotsiooni ajal, nad reedese emotsiooni pealt ei tulnud sinna laupäeval, et see pileti müük juba tol hetkel näitas ikkagi väga korralike numbreid. Kui me vaatasime seda hotelli asja, vaata, ma ütlesin, et see inimesed tulidki, mis ta üheks päevaks saati. Järe paljud. Kui seal oli, vaata, me tegime saadet siin ja maasid Otepeal oli ööbimist olemas, oli võimalik saada täitsa rahulikult. Siis järe, et paljud ja kui kuna pühapäev üldse rahvast ei olnud. Siis no üldse vist ka ei pea paika. Selles mõttes, et see peatribüünil seal ikka nagu oli. No see peatribüünil seal oli. Veerand võibolla. Veerand peatribüünist. Aga no okei, okay, see selleks. Et, tegelikult no, jubalast lahe oli just see, et Kristjan Ilves just selle nii-öelda selle hooaja parimat hüpped ja parimat sõidud tegigi. Ma korra segan publiku juttu lõpetuseks. Et minust kõige lahedam oli see, et progress oli ikkagi aastaga silm nähtav. Ei, no muidugi, aastaga. Aga seal oligi, tähendab selles mõttes oli jube hea vahetuseks, et publik tuli kohale ja Kristjan Ilves pakkus siis jälle omalt poolt võimsed emotsioone, sest eelmine aasta oli ju, no mida sa teed niukste kohtadega, mis ta seal oli 12. ühel päeval ja... No kuigi toona ka, ta natuke nagu oma senise või eelne nuud hooaja kontekstis tegi ju, noh, nii-öelda nagu hakkas leidma ennast siin Otepeal natuke, et mõnes mõttes muster kordus lihtsalt eelmisel aastal oli see natukene nagu, noh, nii eelnev tase kui ka see, kui ta Otepeal tõusis, ei olnud nii kõrge kui siis sel hooajal. Ja see kalt ta ka juba tuli ju võistlusele, see on siis üks ebakinda perioodi pealt ja see on nagu hea, et on hooaja sees koduvõistlus ka, kus võimalik enesekindlust üles pushida. Jah, tuli mäele, treenida ei saanud ja tuli ja hüppetunnetus oli tagasi. Jah, aga nagu ta ütles, et ta sai pea tühjaks ja ütleski, ta ei mõelnud üldse selle hüppele. Lihtsalt läks ja no, ütleme niimoodi, et sinna kehasse salvestatud kogu info kõik see keha tegi ise selle asja ära ja no okei, okay, see esimene võistlus oli ka, vaat eelmine aasta tal oli ka täpselt samamoodi oli võimalus selle hüppega poodiumile tõusteks. Tühjagi, aga nüüd hea ja ilus hüppe ja muidugi, noh, kahju, et Riiberti võitnud ja kõik, aga ütleme nüüd niimoodi, eks ma kirjutasin tänasesse lehte kommentaari ka, et tegelikult mängis kõik see nii-öelda võistluse käik, mängis Kristjan Ilvesele poodimekoha välja ja kui sa vaatad, siis ega tal ongi vaja teatud tingimusi selleks, et jõuda poodiumile. Muidu ta on väga toredad head kohad kõikeks. Kui oleks sealt selja tagant see suur mass tulnud nagu väga mitme nemka etapil, kui Kristjan Ilvesel me mõtleme, et kuidas seal lõpus, et kas vormistab, kas jõuab poodiumil midagi. Ja siis tuleb see laine, sõidab tast üle ja okei, siis ongi jälle 6-7-8. Aga nüüd seal tagant kedagi ei tulnud ja kui sa võitled seal viis meest ainult võitlevad ja sa teed veel Riiberiga koostööd,
lepid kokku, et, et las need no, austerlased ründavad rasketes kohtades, eks, et laseme neil seal rünnata, las tõmblevad, hoiame ilust tagasi, kõik oli üle hea, aga, aga mul tekib, kohe tekis küsimus, aga mis siis, kui ei ole mitte austerlased või on Öhtebro näiteks seal seljadaga, kes siis on ka Kristjan, kuule, teeme nii, et Öhtebro raputame maha seal ja seal. Ei, no siis nad võibolla teevad kolmekesi no, oma strateegia plaani selle. Ei, aga kui on kaks nooralast seal, eks, no, jah. Et noh, et see skript ei olnud ka kõige ideaalsem selles mõttes, et lõppkokkuvõttes oli ikkagi neli väga kõva mees selles pundis ja üks neist pidi poodiumilt maha jääma, kui me siin sellest laupäevasest võistlusest räägime. Ja ei ole nagu maha kuulutatud kuskilt, et ta igal juhul peab siin lõpuga Lampartrit või Rettenegerit võitma, et me päev hiljem nägime, et ja oleme näinud sellel OL korduvalt, et, et Rettenegger on mingites sõitudes Ilvesest ka parem sõitja. Ja okei, okay, Lampartaril natukene see vorm on vist hoobi saanud sellest, on, et, saanud sellest, et ta siin nädal paar tagasi oli vist haigusega eemal mingil määral, et noh, ta nii terav päris ei olnud, kuigi noh, selgelt oli ta parem kui nädal varem. Ja, aga seal ongi, jälle tulevad igasugused kõik need pisinuantsid. Ja plus, ja mida ta, mille Ilves tõestas väga ilmekalt ära, on, et väga paljudest meestest selles päris lõpukiirenduses on ta ikkagi parem, et Lamparteril ei olnud, Lamparteri ainus variant nii Riiberi kui Ilvese vastu oli ikkagi üritada mingit pikka spurti seal teha. Vaat ma tahtsingi öelda. Ilves saas pikka spurtis on ka alla jäänud. Ju. Just, ja, et, ja. Et need on ka eritingimused, nii öelda eritingimused, kui nad sealt laskumisest tuli, siis oli selge, et sa pead hoidma ennast taha ja siis tagant tuulest välja tulema. Nii, no, nagu juhtis, me rääksime Ilvesega ka, Ilves tunnistas, jah, Riiberit oleks ka võita, on ju. Aga ainult sel puhul, kui Riiber oleks eest läinud ja ma oleks saanud tuulest välja tulla, et Riiber on nii loll. Kusjuures ma lugesin seda sama lugu eile õhtul juba meie adminsüsteemist ja siis sa keskendusid seal minu arust just sellele, kui hästi Ilves sai oli nii-öelda Lamparteri tuulest tuli välja ja tema ära nokkis. No, aga noh, sama kehvasti siis, või noh, sama hästi ei õnnestunud tal Riiberi tuulde saada, just. Selleks, et Riiber ära võita. Et no, seal tegelikult tekis see olukord, kus Riiber ise teisena sai väga hästi Lamparteri tuulde ja sisuliselt libises mööda seal lõpukurvis isegi. Mm-hmm, aga selle võrra tekis suurem distants Ilvesel temaga. Just. Ehk siis Riiber oli see, kes nagu, ikkagi nagu ülibrilliantselt lahendas kogu selle lõpuvõitluse. Nii, ja lõpetuseks ongi just see, et vaata seal tagasi pööre, kiirus läheb sisuliselt nulli ja vaat selles lõpu lühikeses lõpuspurdis on väga hea ja seal muidugi räägiti ka füsioloogiliselt, eks, et see noh, piimhape, eks, et sellega ei jõua tal seda piimhapet veel nii lühikese ajaga tekkida, eks, ja ei blokeeri seda lihaste liikumist ära, ja suudab, ja vaata, ta pani ikkagi tegelikult Riiber ka nõksa pinge alla, jah. Kuigi ei olnud päris ideaalsel positsioonil võibolla siis, kui see spurdi koht algas. Just, aga pane kaks korda pikem lõpusirge ja võt võivad tekkida probleemid. Et selles mõttes praegusel hetkel on Ilvesel tõesti teatud tingimusi vaja selleks, et jõuda poodiumile, aga ta ju areneb. Võta või see suusakiirus, nagu Riiber ütles ka, et tegelikult on Ilvesel väga hea see lõpuspurt, et tal on see sees olemas ja seekord tuli tal see ka välja. Et noh, siit on nüüd ülipõnev edasi vaadata, et Riiber, ma saan aru, kaalub üldse hooaja katki jätmist. Ja mõistlik oleks tal, sellepärast ta peab õppile minema, see on nagu mõistlik. Ja MK-sari võit on ju kindlustatud, noh, siis on just kui... Aga see Riiberi valitsemine, et seda praegu öelda veebruari keskel, et kariks on käes, et ma olen noove poolel, see näitab ikka mingi üli giga üle võimu, et ta teistel nagu polegi mõtet võistelda. No eks see Lamparteri puudumine vahepeal aitas kaasa muidugi teatud määral sellele, et sealt ikkagi noh, kõige hullem asi, mis saab juhtuda, on see, kui sul üldse punktid saamata jäävad. No, ja sul on, kui see no, nädala vahetuse vahele... Ikkagi on Lamparteri või pole, ta ikka võidab. Jah, no välja arvatud vist kas üks või kaks... No, peast ei mäleta, et Lamparter vist korra on võitnud ja... Tal on 12 kohta, kaks korda on jäänud teiseks, jah. Aga noh, nüüd on tegelikult Kristjan Ilvesel ideaalne võimalus lõpuks Eesti kahe võistlejatele see üks MK etapp ära tuua. No on vähe lootust, kui Riiber võistleb. Ei, nüüd ongi huvitav näha seda tegelikult, kui nad nüüd lähevad, nüüd vist on väike paus ka või? Jaa, nüüd on paus alles märtsi, kas veebruar lõpp, märtsi algus. Sai nüüd nagu selle enesikuse kätte, aga nüüd on väike paus, minnaks jälle mujale,
et mis sellest nagu alles on jäänud, et aga seda hoida niisama ei ole nagu lihtne tegelikult. No eelmisel hooajal me vähemalt nägime, et Otepäält leitud kindlus isegi kasvas järgnevatel etappidel. Ei mäleta. Ma ei mäleta. Ma just mõtlen seda, et Ilves oleks kasuliku näiteks kohe etapp oleks nüüd see nädala vahetus jälle. Et ta saaks seda hea tunnet nagu kohe realiseerida, aga nüüd on selline paus vahel. Noh, see on nüüd jälle selline suur meisterlikkus, kuidas seda nagu hoida. Noh, võib loodatavasti suudab hoida. No ma nüüd kontrollisin järele, et eelmisel aastal üks nädal oli vahet, oli vaba ikkagi. Ja siis Klingenthalis läks siis asi edasi. Ja noh, MM oli ka eelmisel loojal veel ikkagi seal kevadel. Ja, aga taaskord ja tegelikult, ega mina väga ei uskunud veel mõned aastat tagasi, et see kahe võistlus niivõrd, noh, ma isegi ütlen, et populaarseks, aga niivõrd tõmbama hakkab, nii publikud ravast ja ka mind ennast, eks ju. Et praegu ma ootan kannatamatult järgmise etappe, et vaadata, mis saab. Aga ma ütlen veel kord, ainult normaalne kahe võistlus, mitte selline nagu see reedene. Täielik jamane. No see on natuke võibolla, noh, ma ei tea, ma arvan, et see on rohkem sinu tunne kui keskmise pealtvaataja tunne ikkagi. Ma arvan, et seal, ma ei käinud ise seal, ei käinud seal ise kohal, aga mul jäi mulje, et see reedõhtune elamus, mille rahvas saiks kohale läks, oli ikkagi väga korralik. See emotsioon ikka muidugi, kui oma mees saab selle koha, ma mõtlen nagu põhimõtteliselt, võistlus, kus suusatame, mitte midagi ei maksa, nagu on minust, nagu ei ole nagu kahe võistlusis. Selles no, ta ei ole, aga täpselt nii kaua, kui meie mees on see, kes võib võita või poodiumile saada, siis mul noh, suht savi on. Eks? Et, no, mina ei saa siin midagi teha. Oleks minu võimuses, siis ma jah, jätaksin selle võistlusi. Kõige totram on see, vaata, mis see lainetana lähevad, sa pead mingis sektoris või see kohtade järgi üppepikkus ei loe. See on veel hullem. Et noh, suures pildis on suudetud kahe võistlust igasuguste uuendustega ikkagi oma jagu põnevamaks teha, et ma siin naiste sõitu jäin vaatama ühel päeval. Okei, see läks lõpuks põnevaks ja lõpusirgel oli lahendus, aga üldpilt oli vist selline, et seitsmes sõitja kaotas juba kas kaks või kolm minutit äkki liidrile. No, siis mul meenusid vanad ajad, kus sõitudele, kus kõigepealt oli kaks hüppevooru ja need vahed, mis seal tekkisid, mul ma rajal. Vooru oli meest kaks paremat. Kaks läksid arvesse, jah veel. Ja need vahed, mis seal suusarajal tekkisid, olid sellised, et me ei näinud väga tihti, et keegi üldse kellegi koos sõidaks, vaid käis üksi juhamine seal nagu eraldi stardist enam vähem. Et ega see legendaarne Calgary olümpia sõit ei olnud ka mingisugune, noh, meile oli ta põnev ja seal läks teravaks selles mõttes, et seal hakati Allar Levandile kuklasse natukene hingama juba lõpupoole, aga ega seal mingisugust koos võistlemist ja liiga palju mingite kohtade vahetamist just nagu medaliheitluses ju ei toimunud. See oli kulgemine toole. Et selles mõttes on see ala läinud päris palju vaatemängulisemaks tänaseks. Ja aga seda pidi, kus see suusa sõit on mingi ühistardist ja see vahe nii väike, et ainult üppe loeb sisuliselt, no see ei ole nagu õige, see on jurane. Nii, no ega Peepu siin ei veena kuidagi. Aga ei. Vahetame taliala ja läheme laskesuusatamise juurde. Laskesuusatamise maailmameistri võistlused on kenasti hoos ja olge maus, et nädala vahetus andis juba päris oma jagu kaasa elamist ees otsas siis naiste jälitussõiduga, kus Tuuli Toomingas sai 10. koha ja kaks Eesti naist veel tema taga olid ka top 30. No, minu silmis oli see sisuliselt sama kõva kui see Ilvese kahevõistus. Sina, kes sa ikkagi loed puhtalt kohtade järgi, kes peaks olema ees ja kes mitte. MM, teine on suvaline MK etapp, selle on väga suur vahe minu silmis. Ja MMil tulla nüüd teist korda äärest esikümnes, noh, ma ütlen, et see on üli kõvane. Ei, ta on kõva küll, aga mind ikkagi natukene noh, kummastasid kõik need reaktsioonid, et Dobre Lutsult, et selliste hetkeni nimel me elame. No, kuule, ei, sa elad medalite nimel. No. Sportlane töötab, võistleb ja kõik selleks, et saada kaela medaleid. Et siis mäletatakse. Mäletad, kui meil siin oli, et mis on Eesti parim koht MM-il, tükk aega kaalusime, mõtlesime, mis oli, Eveli Saue 7. oli vist või no ei mäleta, neid kohti mäel läheb 10 aastat. Medal, aga ma räägin, aga see oli ikkagi MM praegu, kui Tarmo imestas, ma ütlesin, MK etappi, loomulikult see oli kõva, aga MM on ikkagi MM. Ja teine asja on see, et ootame selle MM-i ära, eks, aga muidu, kui ütleme niimoodi praegu see 10. koht,
aasta aega tööd tehtud ja neli kohta tahab pole langetud, noh. See, ei no on see, sinu ei no ka, kas ei ole siis või kas siis ei ole mõistlik, eelmine aasta oli kuues aga ootame ära siin muide no, siin on, mitte selle siin on tal, siin on... ei ma tean, sellepärast ma ütlingi ootame ära ei, no, ootame kindlasti ära, siin on päris mitu huvitavat võimalust veel, et alustades pikast distantsisteks no, kus laskmises sõltub väga palju siis veel tundub, et mass start võiks juba tänase seisu pealt suht kindel olla mul ei tundu väga loogiline, et 10. ja 24. Saaks sealt välja jääda, isegi kui see 20 aia taha läheb ja siis on meil veel erinevad teateformaadid seal. Ma teate formaadid, ma muidugi ei usu no naiste teatesõit võib päris huvitav, no okei, me ei räägi medalis siin praegu liiga suure urraaga, aga no näiteks top 8 ja kõik EOK stipid ja kõik asjad võiksid olla väga suure eesmärgid. See küll, aga nagu sa räägid Jaan ütleb, et 10. koht on jura, et kes on jura, nüüd jääks kui 8. koht. Ei, mina ei ole öelnud, et see jura on. Mina sain väga kõva elamuse sellest. 8. koht on see, et meil oleks 4 tuuli toomingat, siis me räägiksime medalisteks. Aga selge see, et meil on 3 väga tugevat sõitjat, üks kes veel seal kaasa sõidab, ei tea ju praegu kes. Aga raudselt on vaja jahtida seda 8. kohta. Ja mäletate isegi omal ajal kõik need maed, veerpalud ja kogu see kamp, neil oli ka üli tähtis see, et jõuda... See raha. Jah, sest see on kohas raha. Ja kujutad ette, meuke laks oleks meie kahevõistluse naistele on see, et kui nad saaksid EOK palga peale ja saaksid laskesuusa. Jah. Et saaksid EOK palga peale pluss korraliku treening toetuse nende elu muutuks oluliselt ja märgatavalt lihtsamaks üks liin, mis muidugi Tuuli Toomingat jälgides paratamatult alati tekib ka peas muidugi on teda kuulata ja vaadata, kui palju seal tema sees ikkagi see emotsioon kõigub ja üles alla käib et Indrek Tobrelus muidugi vist ka väljendas seda ühes meie intervjuus Ats Kuldkepale või Kuldkepile, kuidas õige käänat on ikka Kepile Kepile hästi peab et mis siis veel oleks kui Tuuli Toomingas vaimselt oleks sama tugev kui ta on füüsiliselt et see kuidas ta suudab siin ennast piitsutada ja enda elu ise keeruliseks mõelda siis sellega et ma ei tea trennis ei lähe kehvast või trennis ei lähe hästi kuskil tuleb mingi äpartus ette elab seda kõike veel suhteliselt reaalajas Eesti rahva ees ju välja ka, et ta ei varja ka, vaid üsna ilma filtrit ta purskab selle emotsiooni kõike välja, kuidas ma põhimõtteliselt kohe lähen ja pakin oma suusad ära ja aitab mulle igaveseks sellest suusatamisest. Ja siis sa krutid ennast seal, ma kujutan ette seda, kuidas siis und ei tule ja siis see kõik kuhjub seal ja kõik see jada teeb su mingi trenni näitajad veel kehvemaks, sa ju tead tagasi siis, et sa viivitamatult põhimõtteliselt oma pulsi, alustas pulsist juba rahuaja pulsist ja siis veel trenni pulsidest ja nii edasi mis igas analüüsi nad seal ka veel juurde teevad ja siis krutid ennast ma kujutan ette mööda seda spiraali ikkagi päris halba kohta võib olla et see, et ta sealt kuidagi oma füüsisega siis nagu või kehaga läbimurdis olukorras, kus vaim võibolla liiga heas seisus ei olnud, on ka oma ette nagu müstika. Jaa, aga ta on ju kogenud sportlane, ta on ju selles samas olukorras, ma arvan, et olnud kordi ja see ei ole esimene kordi ja ta on alati sealt kuidagimoodi välja roninud ja noh, ma ei taha öelda, et see oleks nagu mingisugune mäng või midagi, tal on tõesti need emotsioonid, aga ma arvan, et ta ise väga ei muretse, jah, mul on paha olla, nüüd ma tahan suusat kokku pakkida minema, joosta kõik need on talle olnud kordi ta teab ise, et tegelikult midagi juhtu järgmine kord, mul on jälle võimalus ma olen stardis, annan endast parima ja äkki õnnestub aga mõtle, mis oleks, kui neid kõhklusi ja kõikumisi oleks, et oleks üks üli menesekindlus lihtsalt paljudel neil on ülimaid enesekindlusi Böödon ja Björndalenid omal ajal ja kõik need. Ma arvan, et eriti veel naisterahvadega neil ju ikkagi kõigil mingil... Selline stereotüüks. Ei, aga on ju. On seal ikka väga suurt vahet. Mis sa öelda, et naisterahvad ei ole emotsionaalsemas kui mehed? Kuule, mille küsib mõnelt korvpallitreenerilt, kumb on lihtsam treenida mehi või naisi? Peep.
No, siin on, ma, ei, ma ei tea, kas lihtsuses, on, ma ei tea, kas seal asi lihtsus. See lihtsus ei puutu asjasse. Jah, et see on siin erinev. Asjad, see on erinev. Aga, fakt on see, et naiste rahvad oma olemused on emotsionaalsemad. Mis, muidu naiste ikkagi nutmine siin ja nutmine seal ja killumine siin ja killumine seal. Mehed nagu ei tee seks tõst. Ma ei tea, ma tunnen päris palju emotsionaalsed mehi ja isegi töökeskkonnas näen. Peep, sa oled ise ka väga emotsionaalne mees. No see, see on teine asi. Mis ta teine asi on? See on teine asi. Mis mõttes? No, no, sa oled üks emotsionaalsemaid inimesi, keda ma ausalt öeldes tean. No, ma ei ole kindel, kas ma meie kontorist või meie kolleegide seas tean mõnda sama emotsionaalset naist, kui sina oled neid. See on teine asi. Mis ta teine asi on? No, see emotsioon ongi teistsugune. Aa, et sul on mingi nagu kuidagi moodi. Sinu emotsioonid on paremad kuidagi, ma saan aru, tahad sa öelda. Ei, ei sa ei öelnud, aga mõtled no, ilmselgelt. See on, no, asjad lihtsalt on mingi, see on x koha peal emas saas, kus sa seda asja mõtletud. Et, no. Ja, ja. Mehed on siis, kus on põhjendatud. Et, ah, okei. Nii. Ei tea, minu inimvaatlused siin, 40 plus aasta jooksul liiga palju ei tõesta. No, liiga lühike vaatlus. Liiga ja täpselt saa nii vanaks kui meie, siis räägime edasi. Okei, okay. räägime siis cirka kuue aasta pärast edasi. Aga räägimegi nüüd nagu naistest edasi ja Eesti EP naiskond on siis sellises seisus, et Pariisi olümpiale pääsemiseks tuleb Hiina toimub MK etapp võita ja loota, et Ukraina siis ei saa kõrgemat kohta kuuendast või jääb kuuendast taapoolele. Jah, just. Et päris no, viimase etapi põhjale nagu korraks siin üks etapp tundus, et oho, et hakkab tulema. Viimane etapp oli suht kehvake jälle. No jah, aga seal on, nad ei saanud kuidagi selle Hiina vastu, vaat seal ma arvan ka, et nad, no see on minu enda poas arvamus on see, et nad põlesid siiski läbi vaata seal Vancouveris. Neil ei olnud mitte midagi kaotada. Läksid uraaga peale ja nad olid ju täpselt samamoodi ju kaotus seisud selle Hongkongi vastu. Miinus kuus oli lõpuks, kui Kristina Kuusk tegi 4+ torget ja lõpuks võitsid. Oli täpselt samasugune. Aga nüüd olid hiinlannad, olid oluliselt tugevamad. Ei lastanud teha kaitsest vehklisid hästi ja kuskilt maalt ligi ei pääsenud. Ma vaatsin neid matse ja see oligi see, et nagu Kaido Kaaber mõtles, on, et Nüüd ma ütlesin, me rääksime kohe, et me ei tohi alguses suurde kaotusseisu jääda. Ja siis nagu ta ütles ka, et üks asja on jutt ja teine asja on ju see, et mis tegelikult tehakse. See oligi niimoodi, lõpuks olid see, mis oli 5-12 miinus 7 torkega, kui kolm esimest naist olid ära vehelnud. Mitte keegi, kõik lägid ära, et me ei saa neile praegu kallale. Kõik. Ja see ongi see pagana jamana. Et tegelikult oleks praegu olnud just vastu pidivata Ukraina oli kehv, 12. Et praegu oleks seda vahet on võimalik kärpida. No jah, et see viimase etapi ülesanne ei oleks nagu noh, ikkagi juba väga spetsiifiline ja keeruline nagu mõlemast otsast. Aga kui Ukraina jääb viimases, mis kohe Eesti peab siis saama? Tead, seal on niimoodi, punkt 1, ta on praktilise, ta on 16 hulgas kindlasti, sellepärast, et seal on need nii öelda, ta on edetarvist nii kõrge, et vaata, et ta on esimese ringi isegi vaba, nii, ja võt, see ongi see hästi totter süsteem, 9. ja 12. Koht, tundub, et on ju meeletu suur vahet, ja punkt on, iga koht oli ainult üks punkt vahet, et see Seal isegi, kui Ukraina jääb 16. Ikkagi mitte muude päästa, sa pead selle turniiri võitma. Aga olge mausad, ega see Eesti vehklete seis on praegu nagu on, sest ega see individuaalturniiri ka ei näidan ju, et midagi väga hästi oleks. Et ei saada viimase ajal nagu väga hakkama. Ütleme niimoodi. Mida üldse viimalt hea individuaalturniiri tehti meie naiste poolt? No Katrina Lehis, kui ta... Ei, seal koondises. Ja ei, ma tean, aga teistele ka ei olegi. Ja aga... Muide, kui sa vaatad... No need Tifferti kaks viimast turniire ei saa öelda, et oleks mingisuguse... Et tulemused. Ei, ma mõtlen, kui sa saad veerand finaali näiteks või kaheksandik finaali, no sa ei saa öelda, et nagu täis äpardus oleks. Jaa, aga midagi säravad, ütleme... Aga midagi säravad see ei ole. Tulemuse taustal, mis on saadud ajakorda jooksul siin, midagi säravad ka ei ole. Ei ole ja tegelikult see Aasia nagu ruulib jubelalt, kui sa vaatad, kui palju neid asiaate seal individuaalselt eespool on. Teine asja on väga võimsad, nii-öelda
naiskonnad on tulnud Itaalial, Prantsusmaal, eks Poola on hästi tugev. Ja tegelikult oligi, vaata, seal on ju, pannakse ju kaks parimat eurooplast saavad edetabeli põhjal ka olümpiamängudel. Ja mitte üks neli differti konkurentidest sellele nii-öelda teisele kohale ei saanud temast kõrgemat kohta. Et seal oli tegelikult üks ungarlanna tagant tuli natukene ette poole, aga ta ei tulnud päris lähedal. Mis tähendabki see, et see on nii-öelda teine esselon on ääretult võrdne, aga on olemas esimene esselon, kes võtab need pagana auina koha terana. Ta nii on. Ja seal Katrina Lehis oli ka väga hästi vehkles seal esimene ringis kõik teises. Ja nii kui teises ringis tugev maailma viies vastu oli, vastu vastus kõik, ei midagi enam. No jah, kui Lehis ütleme sellest koondisest, naiskonnasest nagu loobus, et proovid individuaalselt midagi teha, siis aga seal ei ole nagu mitte midagi välja tulnud. Ei ole, jah. Kahjuks ei ole, jah. Noh, mitte midagi välja tulnud on ka suhteline. Ma räägin olümpiale pääsu mõttes. Jah, et etapp varem oli ta ainsana veerand finaalis Eesti naistest. Ma räägin olümpiale pääsu mõttes. Point oli, et kogu mänk jääb selle peale. Kaugel ta on Tihvertist. Kui peaks individuaalseks, kui läheb nüüd, oletame, et ei juhtu imet ja edasi läheb iga üks nii-öelda enda eest ja kes on see üks Eesti naine, kes... Ma ei oska iga kohta öelda, sellepärast, et seal on spetsiaalne see olümpia edetabel on ühel saidil, aga Lehis sinna nii-öelda nimekirje mahu. Et ta on seal all pool, okei, seal on võib-olla punktivahed väiksemad kõik, aga meil on näiteks Irina Emrich on teine, aga ka tema on Tihvertist küllaltki kaugel ja kaks turniiri jääb veel vehelda. Et põhimõtteliselt, kui Tihvert nüüd jätkab vähemalt 16 hulka pääseb ja võib-olla ka mõnikord 8 hulka, siis no seal ei ole teistel lootustki. No jah, aga see ei tähenda seda, et ta kohe seal kahe hulgas on. Ei tähendab, esimene on ungarlanna Anna Kun ja teine ongi Tihvert ja kolmas on Irina Emrich, siis tuleb veel üks niimoodi on see et meie omad enne seda turniiri oli seis oli väga huvitav Anna Kun esimene ja siis tuli neli Eesti vehklejat Euroopa edetabelis No jah, see vähem mingigi lootus, et keegi saab, et saaks Tihvert ikkagi siis kas ideaalselt. Ei, ma arvan, et keegi ikka Tihvert ilmselt saab, kui midagi hullu ei juhtu. Nii, võtame järgmise teema ja väike skandaal ka jalgpallis, et FCI Levadia pahandas Paide linnameeskonnaga, kuna too värbas Levadiast endale 16-aastase talendi Patrik Kristali, kes oligi just mingi sõprusmäng, lõi juba värava ja 16-aastane poist tundub päris hea olevat. Nii. Ja mis mõttes pahandada? Ühesõnaga, seal ei olnud nagu ei pakutud talle profilepingut. Nagu mina sain aru, talle ei pakutud profilepingut, palka ega midagi. Ja Lõpuks, kui siin oli juba keerutatud oma jagu möllu selle juhtumi ja olukorra üle, kus siis see üks veidraks käendaks oli siis ka see, et nende omavaheline kontrollmäng jäeti siis ära Aivar Pohlak, kes seda sõnumit vahendas Paide omadele, siis kasutas veel mingit väljendit, et olete halvasti käitunud siin, ma ei tea, kas see oli mõeldud kuidagi moodi naljaga või mitte, vahet ei ole isegi, et siis kui mõned päevad mööda läksid ja Levadia oli lõpuks ise ka kommenteerinud natukene seda, siis sealt sai selle teise poole versiooni ka lõpuks külge, aga ega see versioon suurt pilti nagu ei muuda nagu väga, et fakt on see, et Patrik Kristal nii-öelda nagu profi vanusesse jõudes oli vaba mees ja edasi oli siis kõikide klubide kes iganes tema teeneid ja temaga lepingud teha tahavad asi siis pingutada selle nimel, et see saada. Ma saan aru, et selle Levadia pahameel oli vist suundunud või suundumas või olekski pidanud suunduma selle pressiteate järgi pisut nagu läkski sinna suunas, et neil käisid läbirääkimised, ei olnud nii, et nad midagi ei pakkunud, et mingisugune huvi näitamine oli olemas ja nende väide oli siis see, et kristallite leer, ma ei tea, ma ridade vahelt lugesin seal siis natukene nagu isa Marko suunas võib-olla välja seda etteheidet, et just kui oli mingi
ma ei tea, noh, me pole juures olnud, et, et just kui mingi indikatsioonile antud, et noh, võiks võibolla jätkata küll või, või ma ei tea, kas, kas see oli lubadus või mis asi see täpsemalt nagu oli, aga noh, lõppkokkuvõttes on selles säris niimoodi, et kui asju paperil ei ole, siis ei ole. Et Paide tegi minu arust seda, mida üks ambitsioonikas jalgpalliklubi tegema peab. Võttis ühe Eesti noh, oma vanuste ikkagi selgelt ühe kõvema talendi ja sai ta endale. No jalgpallimaailmas, jah, ja siis Eesti jalgpallimaailmas, kus ükste noorte üle nagu te, noh, noortega tehakse lepinguid ja asju, noh, see käik ongi nagu õige ja ma mõtlen samas, ma ise asetsin selle nagu korvpalli konteksti, siis, siis ma oleks, ütleme, ka pahane olnud, kui keegi tuleb minu 16 aastast seal seal nokkima endale, eks ole. Ta ei olnud antud, et oli isegi Levadia 16 aastane, et oli viimased kaks hooaega Levadias olnud, aga üles kasvanud on hoopis mujal. No jah, et, et noh, ütles ükki nagu kellegiast ära nokkimine, noore mehe ära võtmine võibolla ei ole nagu õige, teisalt jälle kui, noh, eriti kui on tegemist nagu teise tipp, noh, see on normaalse klubiga, eks ole, kuskilt võtad, kus noorel mehel pole ka arengu potentsiaali, siis nagu teine asi. Aga jalgpallis, seal on ju asjad ju lepingutega nii hästi Ja juba ka noortel meestel nagu ikkagi paigas, et, et seal ei ole nagu minu Paidele küll midagi ette heita, et, et kui ta ei olnud lepingu vahetud ja mees oli vaba ja komplekteerida oma võistkonda, siis, siis loomulikult sa võtad, no, siis, mis siin sporisid. No ja loomulikult sa kasutad ära, siis noh, antud juhul mulle ei tundu, aga kuskilt ei paista ka, et nad oleks midagi kuidagi nagu alatud teinud. Ja. Loomulikult sa kasutad ära inimsuhteid, mida sa veel kasutad siis, et kui sul on Tarmo Kink Paide klubis ja siis sul on treener, kes omal ajal, kes omal ajal oli Levadia treener ja omas rolli selles, et Patrik Kristel üldse tuli Levadiasse, et noh, loomulikult sa kasutad neid inimsuhteid ära ja seda, et võibolla see koostöö tol hetkel ja suhted olid väga head. Ja tegelikult vaatama, kunagi mõned aastat tagasi tegin Marko Kristeliga, tegin intervjuu seal, ta rääkis väga huvitavalt ja tal oli väga kindlad seisukohad, millal noored mängijad peaksid välja minema, kuidas peaks toimuma jalgpalluri areng ja kuidas ta karjäär peaks kulgema ja kõik. Eks ta oli väga kriitiline selles suhtes, et tormatakse väljamaale, tont teab, mis meeskonda, no, et sa ei saa seal areneda kõik nii. Ma arvan, et Marko Kristeli sõna sai ka mingil määral siin siiski otsustavaks. Ma ei usu, et poiss tõesti ainult oma peaga kõiki neid asju tegi. Ju siis see isa tal nägi ära, et millegi pärast on mõistlikum minna Paidesse. No ja pole ka põhjust kahelda, et Marko Kristel seda kohaliku jalgpallimaastikku tunneb ka väga hästi ja oskab ka näha, et mis on poisile kõige parem ja loomulikult ta talitabki selle järgi, mis ta poisile parem on, mitte selle järgi, mida praegu on koduklubi võib arvata või mõtelda sellest. Noh, iseenesest on muidugi äge, et väike intriigike sai üles, et kõik märgid viitavad just kui ka sinna suunas, et Paide ja Levadia võiksid olla ka kaks esimest tiitlisoosikut vähemalt paperil, kui nüüd hooaeg üsna varsti juba lahti läheb, et minu tunne ütleb küll, et Flora on siin vähemalt virtuaalses tabelis esimese kahe hulgas ei ole siin kui peaks nad kuidagi pingerite panema, et noh, seda ägedam on, et selle kahe vahel on siis läinud mingisuguseks väikseks naginaks. Huvitav, kas Levadia vaata, kui nad väidetavalt sealt maalt tuli see, et loobusid sõprus mängust, äkki liiga mängus ka ütavad, et ei, me oleme 0-3 kaotuse ja sellepärast, et te võitsite meil Patriku ära ja me ei tule mulle. Jah, kindlasti jah, see täpselt nii läheb. Miks mõttes? Ole siis põhimõttel kindel. Aga selle saate osa lõpetuseks ralli juttu ka ikkagi, ehk Rootsi ralli tulekul ja kuidas siis on? Ott Tänak paneb kinni. See on see igi põline meie küsimus siin saate selles nii-öelda sõiduplaanis, mis üks totramaid punkte muidugi. No, see on... No mis totram? Vastupidi, meil on tuhanded kuulajad, kes ootavad, et teiesugused ralli asjatundjad... ikkagi ütleks väga täpselt ära, millised šansid on. No väga raske midagi ütelda, kui pole näinud ühtegi Otti rallit näiteks lumenne, hunda ja autogane. Ja teine küsimus on ju ka selles, et Monte Carlo rallil oli tõesti Ott Tänaku autoga teatud probleeme ja sealistustega ja kõikeks. Ja nüüd ütles Hyundai Boss, et Rootsi ralliks saame asjad korda. Jällegi, kas saadi korda, ei saadud korda. Vaata, siis me võisime tõesti rääkida ja vastata küsimusel, kas Ott Tänak võidab selle või teise ralli. Mäletad, kui ta sõitis Toyotas, tal oli hea ja kindel auto
kõik me teadsime selle auto kiirust, teadsime, kuidas Ott Tänak selle autoga käitub, eks, ja siis vaatadki talle sobivad rallid, mäletad, ta ju võitis ju vist kolm Saksamaa rallit järjest ja, ja kui ta oli ühe võitnud, on siis sa vaatad, et selge, selge see, et see sobib talle sellele autole. Just, väga hästi, just täpselt, jah. Et nii ta on, aga praegu ei oska mitte, kuigi jällegi Rovanpera, punkt üks, peaks olema väga kiire, Toyota ütleb ka, poisil on ammas verel, esimene rallidel, Toyota pidi ka hea kiire olema ja kõik nii, aga mäletab, mis ta oli eelmine aasta või millal ta pani, aga lihtsalt lume hange sõitis ja oli korras. Aga tal ralli võib seda väga kõrget juhtuda, et seal kerge rajat välja sõit, tähendab suurt aja kadu, aga no fakt on see, et Ott on loomulikult lumel väga hea, eks ole, suutis eelmine aasta selle Fordigagi seal Rootsis võidu ära võtta, et kui me nagu sellest vaatest vaatame, et kes nagu lumel üldse võiksid olla nagu väga head, siis nagu üldse lumel on head need, kes on kiiretel rallidel väga head, ehk siis kindlasti Tänak, noh, kui nagu lumel sõita, loomulikult Rovanpera, noh, võibolla ka Lappi võiks olla väga hea, ja Evans, noh, samad pundid, noh. Ja. Kui ka nii on vilja ka talvel asja. Nii on ikka raske hinnata tegelikult. No tead, seal võib kohati minna, punkt üks, kohati võib minna loteriiks, on ju täpselt. No, et kellel mis ma on. Ma üks aasta olen ise Rootsis kohal, kui tuli ühel päeval mingi räigi lumesadu ja pööras kõik pea peale, totaalselt pea peale. Ja või mäletad see, et kui seal oli, kus see oli, Osier Tänak pinid teid poolt, no oligi võibolla see. See oligi, no. See oligi see, nad said ju kohe minutiga esimesel päeval, oli kogu pidu läbi. Aga teine asi, oota, mis me räägime, et kes võidab ralli? No mis vaat selles on, kes võidab? Tähtis on see, kes saab rohkem punkte. No võt, see oli tõenud, ma laupäeval käisingi veel sõbral külas ja tal oli väimes poiss ka seal, ka tore mees ja arutasime seal ka seal ralli asja. Panisid seda, paika, ütleme. Panisid asjad paika, eks ole. Ja seal oli meil ka jutuks see, et siis kas see ralli võit nagu tähendab, mõtlesin midagi või tähendada. Ja tema siis ka, ta järgib see rallit väga tähele majaks, et see ralli üldvõitumis peale Ogier näiteks Monte Carlos ei huvita mitte kedagi. Ja see ongi jura. Mina ikkagi jälgisin, mina olen põhimõtteliselt jälgisin just seda, kes ralli võidab. Ma seda teise päeva seis üldse jälgin. Inimesed sõjad, sa lähed ju Rootsi, sa lähed ju rallit võitma, mis kuradi muu jura on, see kõik see kukesupp. Ja ei, aga tegelikult sul oli ju õigus, seal ju lõpus viivasel päeval tõesti, rohkem räägiti ju sellest, et kes kui palju punkte kogub on. No see ei ole ju ralli mõte. Ja lõpuks, mul ühel hetkel tuligi ja hakkaski vähe, et kes siis selle ralli võitis, no jah, Neuvill võitis on, eks. Tuleb nagu meelda on, eks. Et ta sai ju 30 punkti ja kõik. No jah, aga see ei ole õige. Aga oleks seal olnud tõesti niimoodi, et Neuvill võidab tegelikult ralli, aga noh, tähendab seal kuidagi see saab punkte vähem, siis lõpuks lähevad ka asjad sassi. Ja no kui kas või koefitsente vaadata siit meie enda toetaja Unibeti juures, siis Rovanpera 2,25, Tänak 3, Neuvill 4,85, Lappi 6,5, Evans 7, noh teisi pole mõtet vaadata. Ja ralli võidukoefitsent. See on nüüd ralli võitja. Huvitav, et Lappil ja nii suured need koefitsent. No ma kujutan ette, et sarnased on nad igal pool. Evansil. No Evansil, jah. Evans ikka talle ei ole. Lappil võibki suur koefitsient olla, sest talle ei lasta kindlasti võita, kui tema selja taga on Tänak või Neuvill. No pluss ka eksimuse tõenäosus vist on suurem kui kõikidel teistel. No seda ei oska nagu hinnata niimoodi. Praktika. Aga sina tead. Rahina mõtlen nagu praktika. Spetsialist on rääkida. Absoluutselt. Praktika, niimoodi harrastusralli vaatleja praktika, talle selle käigus meenub pidevalt ikkagi, kuidas Lappil juhtub. Nii, aga laseme kõlli. Nii, lähme kiire vahemängu juurde. Ma pean siit kuskilt mobiilist otsima. Aha. Jagati kultuuripreemeid ja sport oli siis seal ka kenasti esindatud ja siis elutööpreemiat said Matti Killing ja Märt Kermon. Üks on kuulus sõudetreener ja teine sama kuulus korvpallitreener. Ja Tarmo, võibolla sa need, ei ma lihtsalt ei näe siit välja lugeda, aga siis teenete märgi siis said Anett Kontaveit, Teinar Jahu, Tanel Kangert, Üllar Keerde, Kalmer Musting, Merle Keeruta, Jaan Tiit Saaru, Urmo Raiend ja Jaanus Ketrau. Ja kusjuures kõik on need väärikad inimesed, absoluutselt kõigile on see au märk
oluline tähtis, aga ma just ikkagi mõtlesin, German oli mul esimene treener ja no Killing on ka ju legendaarsed vennad, no tõesti, no nad mõlemad väärivad elude prõemeid, aga ma hakkasin mõtlema just sellele, et kui me iga aastane main kaks elude prõemiat välja, siis on tohutult palju inimesi, kes tegelikult vääriks samamoodi elude prõemeid ja nad jäävad sellest ilma, sellest ilma, mis on tõesti täiesti kaetus. No jah, vaata, kui seda nii palju välja anda, siis see väärtus on kama. et nii no, parem, on elu on karm, aga jah, et ütleme, German on ikka oma, et fenomen muidugi, ta on nüüd, mis ta on 83 või midagi sükkest vanuses, siia maali meeldud tegev treener välja, olen ta ikka siia maali näinud ja juttu taga rääkinud, kui kohtumine, ma olen ta endaga koos ka töötanud ja väga vinge mees, et ta suudab teha, noh, Üllerist nagu rääkima, et Üller see ordeni, noh, uhke värk teeb. Nii kui Keilasse läks, nii tuli orden ka. Keilasel, eelmine aasta saime Keilasel mingisuguse kultuuripreemia, nüüd see ordeni teeb. Peep tegi ikkagi Üllerist teenetemärgi omaniku. See mingi finaalturniir, mingid asjad. See kuke supp, noh, mis asja, noh. Eesti meistri tiitlid. Nüüd meest on märgatud, tead, näe. Ei ongi. Muide, aksin just mõtlema, eks, et mul oli omal ajal ju kaks treenerit. Oli koolitreener oli Märt German, eks, ja siis Rajooni meeskonna treener oli Janus Levkoi. Ja ma kindlasti ei suuda väita, öelda ja kui neid mei võrdluses panna, et üks on parem kui teine. Ei, nagu ei peagi panema. Ei. Aga ma just tahtsin siiani jõuda, et täpselt sama väärt on elude prõimat ka Jaanus Levkoi. Jah, aga ühe mehe üle, mul on ka väga hea meel, kes siin ordeni saad nimega, see on Kalmer Musting muidugi. Et see, kuidas üks mees on seal põlvas ikkagi kogu selle käsipalli asja nagu hoidnud ja teinud ja möllanud ja no see on ka fenomenaalne vend, ikka täiesti fenomenaalne vend. Kui hakata nii mõtlema, võta nüüd siis Musting ja kogu see põlva eest ära. Ma ei ole kindel, et meil oleks nii kõva käsipalli, kui meil praegu on. Okei, ta ei ole teab, mis üleilmselt kõva ja me finaalturniirile üle pääsen kõik nii, aga meie käsipall elab ja hingab. Ja võta nüüd see põlva ja kogu oma fenomeniga võta sealt ära. Ma arvan, et siis oleks ikka üsna nurgalagune kogu see ala. Absoluutselt, ja see teenetemärgi list just seal nende elutööpreemiate kõrval on minust päris lahedalt, kui nii võib öelda, kokku pandud selles mõttes, et seal on nagu kõike, et seal on sellised Kontaveidi ja Kangerti sugused siis tipsportlasena maailmas tegusid teinud, siis sellised Kalmer Mustingu taolised, noh, kuidas öelda, sellised, noh, nii tipu kui järelkasvu kasvatajad, sellised igipõlised, seal on noorte treenereid, kes on kuskil kohtadel töötanud, nagu Jaanus Ketreu näiteks kohtadel töötanud juba nagu aastakümneid ja kasvatanud omal alal siis noort järelkasvu, siis on seal Urmo Raiend, kes on ju rahvaspordi edendaja järve jooksude osas ja Heinar Jahu, kes siis on oma ala vedanud, noh, sellise, noh, tohutu entusiast nii treeneri kui ala eestvedajana, et noh, see on nagu äge kombo tundub mulle sellisest erinevatest rollidest, mis kõik on Eesti sporti erineval moel hästi suuresti panustanud. Nii, meie vahetame teemat. Laskesuusatumisest me siin saate algul juba rääkisime tiptasemel. Aina rohkem tundub, et vähemalt meeste suunas või meeste poole peal on meil väga väärt järelkasvu ka tulemas, ehk siis 18-aastane Jakko Kulbin, kes on siin ibu eriti noorte karika etappidel ka juba tulemusi näidanud sellel hooajal päris tugevalt, sai siis juuniorid Euroopa meistrivõistlustel kaks medalit, kolmanda oleks ka saanud, aga üsna totral moel siis jäi sellest ilma, kui oli see jälitussõit vist, ja, kus sel asjad tõrkusid tal püssiga vist algusest peale ja lõpuks lasi kuus lasku teele viimases tiirus. Ei, aga kui sa oled nagu padruneid alles hoidnud, eks ole, mis see või siis saldub tühastast. Ei, aga ta ju ütles, et ta sai ju tegelikult nii olda ajalise karistus, siis nagu ma sain aru, ta pidi kõik padruneid üks aaval sinna sisse lükkama. Ja siis läkski asi sassi, et see relv tõrkus. Ja jällegi, me jõuame jälle sinna paganama tagasi see, et kuidas saab Eesti kõige andekamal noorel laskesuusetel
olla niisugune relv, mis tõrkuma hakkab. Ja nüüd siis läks... Ja kuule, MK-tapil ka näed isegi. MM-il MK-tapil mõigel püssid tõrguvad. Ei, aga see häda, nagu ma saan aru, oli ka enne. See ei tulnud niimoodi, et täiesti lambist, et oho. Et see oli ka enne. Nüüd läks ju MM-ile teatesõidus Eesti meeskonda aitama. Eks? Ja siin on ka lõpuks vist saadi korda või saadud korda see relv. Et aga pagan... Sest poisist võib midagi tulla, on 18 aastane, saab nüüd näada, no okei, meeste seast on niikuinii mitte midagi ilmselt esialgu ei tee, aga nüüd on jällegi, võt, sul on pärl käes ja nüüd on vaja siis talle luua kõik absoluutselt võimalikud tingimused selleks, et. Jaa, ja kuidagi väga sümpaatse ambitsiooni ja suhtumisega ka, et see... Et ütleme, see värske artikkel, mis meil on temas, seal tõhkub ka välja, et noh, et võibolla mingil hetkel need teised ja kolmandad kohad tegid õnnelikuks, aga noh, täna enam seal noorte tasemel nende peale ei hõiska ka kuskile. Ei, absoluutselt, ta ütleski MM-il, et noh, et mingi kolmas pronk saada, see ei huvitanud absoluutselt, ma tahtsin võita, ma olekski selle ära võitnud, kui püsti oleks olnud korras. Ei, seda vägev, jah. Nii, aga siin keegi kirjutatud Nüri Värk küsimärgiga, et Eesti jalgpallikoondis loositi rahvuste liigas ühte alagruppi siis Rootsi, Slovakki ja Aserbaidsjaaniga. Ma ei tea, mis te Nüri on rahvuste liiga ise olemas, ongi mingi jura. No selles mõttes, et Rootsi ja Aserbaidsjaaniga me just mängisime. Plus siis veel, noh, esiteks ei ole liiga atraktiivne ja teiseks veel sportlikus mõttes on... Slovakki pole ka atraktiivne. Sportlikus mõttes veel üsna keeruline ka, et kolmest variandist kahes, vist kui ma õigesti aru sain, saime me selle konkreetse poti kõige raskema vastase edetabeli koha järgi, nii et palju õnne oma koha säilitamise. No, viimasest valiks sellest, ma mäletan, et Rootsi on täitsa alla käigud reppid praegu. Ei, no ta oligi, ta ju rahvuste liigas ju kukkus Eesti alaga. Aga samas Eesti laadsid, oli see tahtsid, ma mäletan. Ei, kuule, nüüd on me olema arenenud, me oleme rohkem trenni teinud, treener on saanud targemaks kõik. Kuule, meil on play-off tulemas. Meil on play-off tulemas, me läheme praegu EM-finaalturniirile. Ja seda ma loodan küll, et ei juhtu. Oota, kas Häberli leping lõpeb sügisel või lõpeb aasta lõpus? Aasta lõpus vist. Aga ma loodan, et seda EM-finaalturniiri pääsu ei juhtu, et see oleks nagu totruste tipp seda see EM-finaal. Ja isegi siis, kui nad tulevad Euroopa... Ei nõustu, ma loodan küll, et juhtub. Kui... See ei ole totter või? Ei, no totter või mitte, aga kui selline süsteem on, siis ole mees kasuta ära jõuab finaalturniirile. Ei, seda küll. Väga äge oleks. No, ei, mis äge. No siis finaalturniir, kvalifikatsiooniturniir, muutub ju täiesti nagu mõtetuks selline. Ei, no kuidas? Eesti on ikkagi auga välja võidelnud koha selles konkreetses duellis, mis meil Poolaga tuleb. Ei, mis kui me oleks kehvemini mänginud seal rahvuste liigas, siis me ei mängiks Poolaga. No mängib muda grupis, kus aga. No vahet ei ole, no. Süsteem on selline. No see süsteem on ka aju vaba. No. Ja sellepärast ma ei suuda nagu rõõmustada selle üle, kui no, et me üldse saame mängida neid mängida. See on täiesti mõtetus. No see on sama, mis oletame, et sa täna õhtul ei mängiks Tartuga, vaid oleks vastu tulnud hoopis Kadrina Karvud näiteks või keegi kuskil teisi liigast veel. Ja siis ma hakkan siin rääkima, et noh, võidate küll, ei, saate pool finaali. Aga see on mingi mõte. See ei ole nii. See on loosi õnn lihtsalt. Ei, see oleks niimoodi, vaata, kui me nüüd oleks kaotame, aga siis ikkagi õnnestub meil segastas asjadel mängida järsku finaalist. No kui vahepealsed ringi nagu midagi ei tee ja nüüd me saame järsku põmm mängida finaalis. Ja tänu sellele, et te võitsite maakonna meistritiitli ja siis ja olete finaalis. Ja. No on sama. No ei ole sama. Miks ei ole? Finaali ei vii Eestit keegi sinna. No Eesti jaoks ongi finaal, kui sa saad Poolaga mängida. Nii on. Nii, kes? Mina või? No ikka. Okei. Nii, nüüd on korda. Keigo saab jälle pitsi võtta. Ja. Iga kord, kui mehed maha magavad oma teema sisse juhatus. Mina olen kunagi maha magavad. Alles umbes 3 minutit tagasi juhtus viimati. Nii, Jaan nii, räägi. Ühesõnaga, nüüd teie asi siin selgitada, et mis värk see on, et Maik-Aler Kotsar ja Sander Raieste võivad liituda Eesti koondisega, korvpalli koondisega valikmängudeks, et mis mõttes, et võivad. Kui sa oled koondislane, siis kutsutakse tulla. No. Ei ole nii või? No, sa, Jaan, tead väga hästi ajalugu ja seda, et praktikas liiga lihtne ei ole alati, kui klubi hakkab sulle
noh, ikkagi põhimõtteliselt andma väga selgest signaale, et äkki te ikka ei lähe. Et, no aga mäng ei ole ju Baskoonial selle. Et me ei taha, et te läheksite ja nii edasi ja nii edasi. Ja, et see ei ole üldse võõras praktika siin ka Eesti korvpalluritel läbi aegade. Ja eks me oleme siis noh, ise ka näinud erinevaid kaasuseid, kuidas siis mängijad on suutnud seda lahendada või pidanud seda lahendama oma klubikarjääri ja profikarjääri ja põhimõtteliselt mingis kontekstis teoreetiliselt ka rahakotti siis nagu kaalule pannes võib ka niimoodi ja halval juhul lõppkokkuvõttes minna. Et noh, Vittorio Baskonia nagu, noh, nagu näha nii mitmest erinevast loost on ikkagi üsna keeruline ütleme, suheldav siis. Et on seda kogenud nii Eesti korvpalliliidu esindajad, mängijad, kui ka lõppkokkuvõttes isegi meid esindajad, et käis meil endal üks ekipaas siin tegemas Basket TV eri saateid seal ja no ei olnud võimalik seal Baskooniaga mitte milleski kokku leppida ja asi ei olnud isegi selles, et me, no see ei puuduta koondislasi antud juhul nagu seda spordipoolt, aga natukene võibolla mingit suhtumist näitab, et ja ei olnud asi ainult selles, et mingid suvalised eestlased ilmusid kohale, et kuulasin siin Leedu Kossu ajakirjaniku või ajakirjanike podcasti ja no tõesti üle Euroopa väga kõva, väga üks kõige kõvemad korvpalli ajakirjanike üldse tegi siin ka Hispaanias mingi tuuri ja viimasel hetkel öeldi talle ka just nimelt Baskoonias kõik kokkulepitud intervjuud ja kõik plaanid üles, no tundub, et see on mingi stiil see on kaastel olnud ju tihti peale need kirjad ju täitsa nagu mutti aukunud et no siin mingi aeg, paar nädalat käis siin nagu selline noh, mitte isegi liiga salamisi jutt, et siin paaris podcastis öeldi see välja. Janar Talts rääkis siin samas laua taga alles kaks päeva tagasi, kuidas tema teada pigem Kotsar tuleb ja Raiest ei tule, aga samal ajal Kossu liidust minust eelmise nädala lõpus hakkas õhkuma ikkagi oma vahel öeldes sellist liini, et ikkagi nagu mõlemad kavatsevad tulla. No jah, aga nüüd ei tea, nüüd vaata Raiestel on antud päris palju üle mängida, et võibolla on siin kas ma ütlen, nagu moositakse ära, et ei läheks ikka. Teisest küllest on päris nõmega sellises, isegi kui sa saad aru, et klubi, oletame, et ma olen nagu mängija, et sa saad aru, et klubi no sõust küllest saad ju aru, et klubi käitub nagu nõmedalt, teisest küllest sa saad aru, et sellel on mõju, võib olla mõju sellele, mis saab sinust siis edasi või kuidas sinust suhtutakse pärast seda, aga noh, tules esimese punkti juurde tagasi, sellises nagu pantvangi rollis on ka nagu ebameeldiv olla ikkagi, et lõppkokkuvõttes ma arvan, et lööb ka õiglustunne ühel hetkel peast läbi ja ütleb, et kuulge lõpetage ära, et ma ei lase nagu niimoodi mängida endaga. Et sa paned ju kaalukausile need asjad natuke. Et noh, ma kujutan ette, et Maik Kalev Kotsar pärast seda, kui ta suvel eemale jäi ka veel, noh, tunneb praegu väga, et ta tahaks olemas olla Eesti koondise jaoks nendes mängudes, mis on praegu ikkagi ju ülitähtsad ka, mis siin tulevad, et kui need kaks hästi ära mängida ka tulemuse mõttes, oleks noh, poole jalaga finaalturniiril juba. Ei, seda muidugi. No samas me ei suunust, et see no, kaks mängu, üks neist on Leedu, väga raske nuskida. Kodus, täismaja. No, seda küll. No leedukate jaoks see, et on mingi täismaja nüüd küll ei, midagi, mitte, aga, midagi mõjutab. Aga no me oleme see näinud. See on ikka väga raske ülesanneks selle, et oleks niimoodi, me saame kõik mehed kätte ja mängime seal, kes meil oli see... Makedoonia, Põhjamaa. Ei, Makedoonia küll, aga see üks vastane veel. Poola, jah. Et ütleme nendega, ütleme, oleks nagu minust nagu lihtsam praegu selles üks koostisugus, et võivad kätte saada, see on no, Leedu, on nagu ikka Leedu. Et võibolla järgmine kord, kui mängitakse, siis ei saa nagu kõiki vendi kätte, et selles on just ka ju, et see Leedu mäng just siia sisse saab. Kuigi jälle koduse elamuse mõttes kindlasti on see üli kõva, et me saame kõva võistkonna. Mulle just tundub, et see võiks olla üks kõvemaid võimalus üldse Leedule päris mängus ära teha, et Leedu ilmselgelt on oma täiskoosseisust, oletame, et Kotsar ja Rajasta tulevad, on oma täiskoosseisust ikkagi palju kaugemal kui meie. Et noh, meil on Kerg Riisapuudu, Endri Tell, nagu sellistest olulistest puudujast, keda kohe tahaks ja võtaks kindlasti satsi, on puudu, aga noh, leedukatel on see list ikka nii NBA-st kui ka Euroliigast palju pikem. Et noh, muidugi Leedu on tugev olimata selles, seal on kuus Euroliiga meest ja sellised mehi, kes Euroliigast teevad ka noh, ütleme, nagu teevad mängu. Vähemalt Kotsari moel ja mõniga võibolla natukene rohkem isegi seda hooaega vaadates mängu, et ja isegi kõik need muud mängumehed leedukatel on ka loomulikult väga kõvad, aga et kui meil on ambitsioon siin liikuda eesmärgiga Euroopa meistrivõistluste esikaheksas ühel hetkel olla, noh, siis selliseid mänge tuleb
kui tahta, et see mingi areng toimuks, siis sellised mänge peaks ikkagi hakkama ära ka nokkima. Ei, no peaks, aga lihtsalt, noh, Leedu on ikka Leedu. Nii et müts maha, ja kui suures müts maha, kui see nii läheb enne Jusu, kui mehed kohal ka on, et ei maksa õisata ja loomulikult on võimalik. Ei, ja ilmselt suur tõenäosus on, sest et anti välja 14. Nimekiri, kus mõned mehed olid sees, et ma ei usu, et nad alustavad treeninguid niimoodi, et need mehed ei tule ja siis on jääb ainult 12 meest alles, kuigi nad vist väga palju treeningutel mõni osaleda ei saa. Ja ei, no mis iganes, noh, igasugu mustad stsenaariumid on võimalikud. No, ei mõte seda, et kui 12 olevas keegi jääks välja ja siis oleks ilmselt nagu ikka seda nimekirja suuremaks natuke teinud. Ei, ma mõtlen, no jääd sutsud õbiseks seal, väänad kergelt jalga kuskil ja siis tuleb sul Baskoonia arst ja ütleb, et mis siis, et sa tegelikult saad mängida, aga ei, nüüd on meditsiinilistel põhjustel, et sa siin kogu lugu, et no igasugu musti stsenaariumi on veel olemas, aga kuulasin just Jukka Toiale intervjuud mängumeeste podcastis, kus ta vahendas Kotsari sõnu, et kui klubi hakkab, ma nüüd täpselt sitaati ei mäleta, aga see kõlas kuidagi nii, et kui klubi hakkab temaga kuidagi, mis see õige, hea väljand oleks, mul on üks teine väljand praegu huulte peal, mida ei sobi võibolla öelda, et siis ta hakkab vastu, ütleme siis niimoodi, või hakkab nagu vastu nii-öelda ka nõme olema, et noh, et tundub, et see kuidagi põhimõtte kindel otsus kuskil oli peas Kotsaril ära tehtud, et ta igal juhul tahab kohal olla. Nii, aga korvpalli juurde jääme. Rubriik Nädala Keila on asendunud meil rubriigiga Nädala Paff. Nüüd siis saan öelda, kui eile õhtul olin kuulanud ära selle osa siin samas laua taga sündinud Pihtas Põhjas kossu saatest, kus Janar Talts ja Kert Kullame uurisid, et huvitav, mis ravimite peal Peep on, et näeb Keilal veel pärast Liepa ja alistamist Eesti-Läti liigas playoffi võimalus, siis täna hommikul siia saatesse sõites kuulasin samasuguse poleemika ära ka mängumeeste saates Priit Vene ja Kristo Saage esituses. Et no räägi Peep siis, mis joogid või ravimid sul seal peal? Mis ravimid? Mehe teha ka asja tuleb välja. Nii. No vaatud obeliteks ole, väga lihtne. Võimalik on püüda nii 8. Kohal olevat Pärnud, kui isegi 7. Kohal olevat Ogret. Nii. Et kõik on nagu paigas. Vaatame nüüd, vaatame kõigepealt Ogre, eks ole. Nii, neil on praegu, ütleme, neil on mängida veel, vaatad, ma ütlen kohe, nii siin võtan siin lahti, näed. Nii, neil on praegu 9 kaotus. Ja neil on mängida veel niimoodi, Prometeile kaotavad. Noh, oletame, et Raplat võidavad. Aga edasi nad ei võida rohkem mitte kedagi. Kaotavad Sellile, kaotavad Meile, kaotavad Tartule, kaotavad Pärnule, Ventspilsile ja Riia Vefile. Ühti kerget mängu pole. Nii. Et, ja siis oleme kõpsti nendest möödas, kui me võidame. Ota, teile on vaja muul, kas selle skripti ellu ärkamine eeldab, et te võidate nii Prometeid kui Riia Vefi? Ei pea, ainult Vefi peab võitma. Promete on ainuke planeeritud, ütleme, mida ei peaks võitma. Nii. Ja teine variant nüüd, kui näiteks ikkagi Ogre võidab Pärnud, siis on jälle siuke järgmine lugu, et vaatame, kes on, näe, Pärnul on praegu 12-12, enne, nii. Aga nendel, ega neil võidulootusega mänge ongi ju üli vähe Pärnul ka jäänud. Et ma ei tea, mis see aine, nad siin ise tarbivad, nad tabelit ei oska vaadata. Näe. Nii, Selliga, noh, ei väga raske võita. Valmirale nad kodus kaotas, nüüd mängivad võõrsid, nende jaoks ebamugav vastane. Nii, Tartu, noh, tugev. Siis on see Ogre mäng, millest rääkisime. Prometei ja teil on siis, ütleme, Tallinna Kalev, keda nad võib Pärnu võib saada ühe võidu ainult siin hooaja põhiturniiri lõpus. Nii et, aga meil on 6 mängu ja 5 võitu on meil vaja ära võtta. Okei. Okay. Meil on seal, meil on Valmera, Läti ülikool, Tallinna Kalev, Ogre, keda me ühe korra on võitud seast juba, no siis ongi, ja Vefi Prometei, no siis Vefi ka ära võtta, Vefi kodus ka veel. Variandid on olemas, ma ei tea, milles küsimus. Jaa, no Vefi võitis ju Kalev juba 91. aastal. No, Taltek võitis selle ohel kodus Vefi. No võt. Ega see Vefi mingi ime võiskud ka ei ole. Et mina olen küll, et variandid, oleks me Leepale kaotanud, siis meile variante peaksime olda, kuna me Leepat võitsime, siis nüüd on kuni järgmise mängud on olemas, kui me näiteks Ogres peaksime põruma, siis jah. Sorry, ei tule välja, aga kuniks selle hetke, nii loomulikult meil on variandid on õhus. Väga hea, et see selgeks sai räägitud siin. Taltsid, Kullamäed, Saaged, Vened, vaadake ise oma ravimikapp üle.
ja sul on võimalus täna Taltsile põhimõtteliselt koht kätte näidata. Ei, mis, no, mis koht kätte? Viia talle aspiriini või mis iganes väikene pakikene pärast. Ei, pole küll, aga Tartu seepärast saati hea käia. Tartu on üks tore klubi, vaata. Nemad panad ka riiets ruumi alati treeneritele väikse, väikse keelekaste, väiksed vorstikese. Aga kaval, kus siis, et, ei, mis, me paneme ise ka vastastele tihti peale. Ei, no, keelekastet panna promillidega mõeldan. No, ei, me sinu tüüpi ei ole, kes kaseeritud vette on joovad. Ei, see on see, et saaks vastaste treeneri meile, et natukene võibolla nagu reaktsioonid aeglasemaks. Ei, siis enne mängu, pärast mängu tuled sinna, kohe üle ja võtad, et ja kohe mõnus. Et selles suhtes mulle vaja, et Tartus meeldib minna, loodan Tartuga alati palju mängida Tartus ja see on nagu timm. Neil on väga hea see, neil on see oma... Isegi praegu me tuleb meelda, mis selle tootjaga neil koostus tehtud oli. Mingi oma nimeline õlu, neil oma nimelised vorstikesed. Või see on puhas naudik, et sealt garderobist tahagi pärast mängu ära minna. Seda kui lihtne on ikka, noh, ütleme, püüpu ära osta, ütleme. Ei, mis ära osta. Ei, no kule. Ei, no kule. Paned suu pistad välja. Et pärast mängu ei ole mõnus nagu teha. Ei, muidugi on. Ei, absoluutselt on. See on ka see point. Ja tegelikult ma arvan, Tarmo, sa siin plõksid on, eks. Aga kui oleks ükskord Peep kutsuks meid abitreeneriteks ja me läheksime Tartusse, mäng on läbi kõik, nii teeme lahti ja siis vortikesed värgid, kurat, me istuks seal tunnikene või rohkemgi tead, eks saa ka ei taaks ära tulla. Ei, meil ootabki bussis seal. Aga meil on muidugi, meil on veel parem, meil on oma buss, eks ole, meil on seal bussjuhi seal ees, on selline külma, selline no, nagu pardatsjokk, eks ole, aga see on nagu külmutusega ja see on alati, ütleme, ka treeneritele meelepäraseid vedelike täis pandud bussjuhi poolt. Et see on nagu, kõik peab olema nagu timmis. Kas see seal dokfilmis on ka kajastust leidnud? Mis asi? See Bardatšok. Bardatšok, ei. See vist, ma ei oska ütelda. Võibolla. Ei ole vist. Võibolla ei ole. Peab autorile tegema noomituse. Peab autorile tegema noomituse. Sellest peaks eraldi osa tegema. Jah, et see on tead paremat. Ei bussjuht, me ütlesime, et aavad üldse äge vend, et kui oleks välisreisil, mida pikk tagasi tee, siis ta tihti peale on ostud veel meile ütleme, ka väiksed 0,2 nagu teravad snapsid ka sinna valmist. Seda, aga mis sa ikka teed seal tagasi teel? Mõtled peaga. Oled sa nagu lõpuni jääd selle mõtte juurde või selle seisukoha juurde või vastuse juurde, et te piirdute ikkagi nagu enne või tähendab pärast mängu ainult need tarvimisega? Tasi, oleme mõtled, ei, oleme mõtled, aga kui teeks enne mängu mingisuguse õlle, et mis siis juhtub? Aga kas juhtuks midagi? Ei, aga tea, võib kas, saadki mõistuse lahti. Kas sa tõlpeva oled mõnikord õlutanud, kes lõunas öö kõrvale? Ei ole vist. Aga näiteks välis, no komandeeringus olles. Oled? Või, ta ei võimalik, jah. Nii, aga mis siis juhtus? Midagi juhtud. Noh, aga mis küsimus on? Ei, no mis lõuna kõrvale vein isene, sest on ju täitsa tavapärane asi no. Suures osas maailmast. No näed. Ei, absoluutselt, aga noh, alati võib võtta ühe ja siis veel järgmise ka ja vaadata, kuidas mõjub. Yeah. Golfi mängus ma olen näinud video eksperimente, kuidas on tehtud, et kuidas, mis kogused mõjuvad löögile ja kust maalt läheb paremaks ja kust maalt jälle halvemaks. Üks me olime kandavas turniiril, see laste turniir. Ja seal kohtuik ilmselgelt oli juba hoos, eks ole. Ja siis oli mingi time out või asi ja siis see oli väike uks, ta läks seda uksest sisse. Ja see uks vajus nagu lahti, see ei näha, kuidas mees valas endale pitsi ja tõppas terava sisse. Võtke, see üks tässi juhtub. Nii, kuule, kell on nii palju. Laseme kelli. Jaa, laseme kelli. Unibetis saab tasuta vaadata aastas enam kui 50 000 mängu otse ülekannet. Seda isegi mobiilis ja tahvelarvutis. Unibet. Mängijatelt mängijatele. No nii, räägime meie ennustusmõõduvõtust. Ja Peep rehmab sinna. No täna, et pingpong kõdes alt. Et, nii, mul oli pandud... Juba varahommikul on juba mõl käis. See on aja vahe ka veel, kus juures. Seal võiks olema tund nagu tagasi veel kell. Et kui me alustasime siin kell 7, ütleme, Tšehhi aja järgi alustasime kell 7 põhimõtteliselt saatega. Juba käib. Aga Artur Grela ja Vladislav Ursu mängisid oma vahel. Ja no ma tead, see Grela on nagu, mul tundus nagu, et seal võiks nagu üllatada selle võiduga ja nii edasi ja panin sinna peale, aga näen, pagan ei tulnud, 2-3.
ma ei just mõtlema, et kuidas need mehed jaksavad seal ikkagi. Ma saan aru, et need on sellised 5-60-sed ärrasmehed seal kõik. Aga võibolla seal ongi see nüüd, et selles vanuses ikkagi liiga pikk uni ei ole hommikul enam. Et noh, ongi ja, võibolla viiest on juba silmad lahti ja enam magama ei jää. Ja kuuest juba mängida. Et ongi leitud õiged tüpaasid siis, kellega saaks 24-7 põhimõtteliselt mängu teha. No ma sain jah väikse võidu, et no jah. Ei no see Ameerika jalgpall, see on nagu lapselt kommi ära võitmine. Mina sellest aru ei saa, et kuidas on, no Kansas City Chiefs võitis, on ju teist aastat järjestatud. Neil on maailma parim praegu quarterback Patrick Mahomes, kõik nii ja nemad panen favoriidiks 49ersi. Vladis, see Ursu on täitsa noor mees, vaata. Näed. Kus tema üles sai? Vaata, ta võitis või kaotas? Tema võitis. Ja võitis ka veel nii vara. Tubli pois. Aga mis sa panid siis Super Bowli peale? Jah, Super Bowli peale ja no tõesti, okei, okay, mäng läks teravaks kõik see lisa ajal lõpuks võitis. No aga No nii pidigi ju minema. Ja ma ei saanud aru, mille järgi oli. Ma haksin huvi pärast koefitsente vaatama, mõtlesin, et no, et mis seal on, Chiefsil on, äkki on kev koefitsent mingi 1,5, 1,7, 2,1. Kohe sinna 15 eurot peale. Ja siis mul on ja nüüd 322 eurot vist. No näed. Meil on 300, siis ütled, et mul on eelmine nädal. Ülemnädal või mida võitsin, nüüd see läks nagu tagasi. Mul on suts alle 300, aga ma natuke parandasin seisu. Eile õhtul otsustasin taas oma kodaniku kohustin saates täita ja siis panin panuse sellele, et Kalev Kraama võidab karusid vähemalt 32 või midagi sellist, et see vahe jäi seal kuskil 37-8. See oli suht riski business, seal... sest et ma mõtlesin ise selle peale ka ja tead Kadri näiteks on suht okei võiskand. Kõik ju algvisiku mehed, meistriga mehed endised ja mõtlesin, et palju see Kalev ka ütleme, tahab ütlesin seda kaasi suruda selle. No jah, kuna neil on, nagu on, kuna neil on nädal, tihe nädal on veel ees. Aga no õnneks sellega läks okeilt. Nii. Nii, võtame. Ja eripanuse tellimus andsin sisse, see sama ralli Ott Tänaku ralli võitmis. Ma ütlema imestama, et see on nagu minu mängu peale reedel ei pannud ja ei kaotanud nagu alati. Õnneks ei pannud, jah. Oleks võib minu vastu muidugi. Ikka jah, aga kuidagi sain sabast kinni ikkagi, see Liepa ja viimase aja trend ei äratanud usaldust, et ma saan aru, et seal on ka puudu üks oluline mängumees, nii et, oluline et sees puudu, mõttes kaalukausid samad ja aga tead, et kokkus Liepa mängisid ju Pärnu võitsin natu ja, jah, aga ma saan aru, Liepa eripära on ka see, et nad tulevad ikkagi suht otse bussiga vist mängu. See on täitsa kõige ämmastama. Eks siis Liepa ots on väga raju ots, ma ei tea. See on nüüd väga kaugelt tulevad. Et, 7 tundine. Et selles mõttes nende jaoks ma kujutan ette, et see esimene mäng, kui nad tulevad kaht mängu mängima, ongi raskem tegelikult kui teine mäng. Et Eesti klubid, kes varem minnes ja paremini valmistudes lähevad, noh, loogika ütleb nagu vastupidi. Samas see kella, sest ei ole suht väike vahe, sest meie mängime reede õhtul väga hilja. Meil hakkab 19.30 mäng ja neil vist oli järgmine 5 oli juba mäng ja nad sõitsid minu arust pärast mängu sõitsid Keilast vist Pärnusse ka, sest et noh, neil ütleme see puhkusaeg see kahe mängu vahel päris napiks. Aga no küll ma jõuan Peep veel leida neid Keila kohti. Kuigi pigem on tunne, et tuleb eemal hoida nagu tulest, sest Keila, nii Keila vastu kui poolt panustamisele. Et see väga ebastabiilne nähtus on see Keila kossusats. Nii, ja nüüd teeme paari minutiga paar küsimust, sest et ma pean ära jooksma. Ja Karl kirjutab meile ja kirjutab nii, et Tartu maratoni nädalat sinas pidades tuleb nentida, et mehi on stuudios endiselt ainult 2. Tõe huvides on öeldud ka, et Tartu maratoni poole distantsi vabasti siis läbime Tarmot mehe staatusesse ei aitaks. Ei, no, siin aplaus ja kestvad kiiduavaldused. Aga kui ta 2 korda läbib, juba finishisse... Edasi ja tagasi. See läheb seda tagasi auto juurde, kuhu ta läheb starti. Just ja paed teise distantsi otsa. No, siis on okei. Okay, no, siis võibolla enam vähem, jah. Siis võibolla enam vähem saakstud. Aga seniks ja mitte midagi. Aga siis Karl kirjutab hoopis nädalavahetusel toimumate kergejõustiku Eesti meistrivõistluste pärast siis siseali võistlused ja küsib, kellelt võiks oodata häid tulemusi lunastavaks sisemaailma meistrivõistluste pääset. Ja ma ütlen, et pääset seal, ma olen juba kindel, et ei lunasta mitte keegi. Et kahjuks see praegu see seis on selline nagu on ja sellesse ma ei usu, et keegi seal pääset lunastab küll, aga nagu me oleme enam ka rääkinud, et üks naissportlane võib saada nii-öelda nagu seda rahvaste sõpruse koha nagu ja siis sealt kedagi sprinteritest
või tõkkesprinteritest valitakse, et ilmselt, kes nendest kõige parema soos on, siis see selle koha saab, aga otsepääset nagu niimoodi ma ei usu, et keegi nuastab. Ja Karlina see küsimus ka, et kavas on ka meeste 5000 meetri käimine, et kas vanameister Martins on oma vormikõvera tippu viinud ja võistluse üles antud või loobub järjekordselt kindlast meistrivõistluste medalist. Tean, kuidas on sinuga? Ei, no ma ei tea, no põhimõtteliselt ega mulle tuli üllatusena, mind ei ole teavitatud, ei ole praegu vorm kõige parem, eks ju. Ja, ei, et võistlus toimub või? Jah. Ei, no, et kutset ei ole ei, saadetud. Ei, ei ole kutset. Ei, aga ma arvan, et ära tegamega on süüdi, et ta siin ja, isiklikult ei kutsu sinna ja. Kõndima. Nagu. Ja ei, absoluutselt. Ja, aga oleks ainast vorme ajand ja ma arvan, et seal kaks võistlet umbes on. Vaat, meist asiotaasiga oleks saanud, kui ta oleks seda teinud. Ja, et kõigepealt oleks saad teha sellest, et uudis, et Jaan sai kutseks ole, siis kuidas Jaan siin vormi timmib. Ja lõpuks, kui sa medali ära võtab, tead. No siin oleks nagu, et kui võib-olla kooli suvel võiks ikkagi Jaani ju saata küll suvistele Eesti meistri võistlustele. Aga seal on kümpa. Seal on liiga paan. Jaani jaoks, kuule, nad panevad sinna. Ta on pensionär juba. Siis. Ja, kuule, me, kooli ajal oli ju, vaata, seal oli koolid, oli punkte koguda. Oli see igast alas. Jaa, no täpselt nii. Ja siis põhimõtteliselt mulle määriti pähe tõesti. Ma olin ise kehakultuurinõukogu esimene ja määriti pähe siis käimine. See oli kas kahe või kolme kilomeetri käimine kõik. Aga probleem oli see, et mina olin ainuke võistleja seal. Ja sellepärast võistlus jäeti ära. Aa, oleks... Sa ei pooled punktid. Ei, vaat, selles mõttes oli. Et ma seal üppisin teivaste mingit. No, täitsa ebaõiglane. No. Mees oli valmis. Mees oli valmis, jah. Ja. Milles Jaan süüdi oli, et teised viitsi starti tulla? Jah. Täis punktid oleks võinud ära. Lopet isegi. Kui ja. Rootsi ralli läki, Ott Tänak üksi avastab ainsa veeresse auton ennast. No ikka ju antakse talle 30 punkti ei, no, kuule, üles. Siin on ju olnud, vaata, kui see Serde Riidis kuskil võitis ju ära selle, see oli vaata see senior kapi või midagi. Ja. Ta oligi ainuke võistlaja sisuliselt on ju. Ja see karika ja kõik. No. No, miski mitte. Nii, enne seda, kui meil see ordenite teema oli, jäin just mõtlema, et Jaan loetles siin ette, kuidas nii Kerman kui Levkoi on teda juhendanud ja nüüd ta rääkis siin oma teistest sportlikest saavutustest, et kuidas see nii juhul Jaan lõpuks ikkagi nagu läks siis. Et näe, Levkoi käealt isegi vaikselt NBA mees on tulemas, aga ei, isegi Kermani ja Levkoi käe puudutus ikkagi ei teinud sinust, no Tarma. Isegi Euroliiga meest mitte. Tarma, ma olin ju selles samas koolis, kus sina keskkooli lõpetas, 20. keskkooli. See oli ju spordi korvpallikool, eks vaata, omal ajal olid ju omad korvpallikoolid ja meil oligi, seal oli jagatud niimoodi, Kerman oli selle koolitreener, meil oli vist niimoodi, et kas oli kaks koolitrenni ja siis parimetsad meeskonnast nopiti ja siis saadeti keskreoni spordikooli trenni, kus oli siis Levkoi. Ja siis mina olin nii-öelda välja valitu, eks seal oli vist kaks trenni. Kõik, talendiga tegemist. Jaa, ei, talent oli palju, aga... Ma olin ju nii lühik, ma olin täielik persari. No kuule. Ja ei, stop, vaata. Probleem oli selles, et spordikooli meeskonnas võis olla ainult 15 mängijat. Eks siis see oli grupp, on ju, eks. Ja ma olin ikka kuradi väike lühik, siis Levkoi ütleski, sorry, pois. Ja siis sinu pikkusega ei ole meil korvpallis mitte midagi teha. Come on. Ma olin vist 2 aastat olin seal spordikooli meeskonnast. Levkoi ei olnud kuulnud, siis Adona ei olnud keegi ei, kuulnud. Toona ei olnud. Spad Webist ei ja olnud. Maxi Bugsist. Muide, ja seal oligi see, ka mina ei olnud kuulnud ja kõik nii. Ja siis kunagi hiljem, kui nad tulid nii-öelda pildile, siis ma hakkasin mõtlema, pagan küll tead, eks. Ma sa muide, sama äge ventud. Ma ju läksin Chica juurde treenima kõrgus ja kaugus. Ei, seda ma oleks kuusi, kuidas naalikud said. Et parandaksin oma hüppevõimet, et ma midagi korvpallis. Ühesõnaga, me jõudsime selle arutelu kui ikkagi hoopis risti vastupidi selle järeldusele. Me peaks võtma ette nüüd Jaanus Levkoi ikkagi, et kuidas sellise, no ikkagi, et tema treeneriga rea tuleb ümber vaadata. Ja, et sellise talendi praaks välja. No tõepoolest. Ja. Nii, aga võtame ka teaduse Priidiku kirja ja Priidik kirjutab nii, et palju on räägitud sportlaste psüühikast tingitud altminekutest, kuid tiivustatuna Kristjan Ilvese suurepärasest nädalavahetust on mul küsimus nii-öelda vastupidiste situatsioonide kohta, et millised on olnud Eesti sportlaste kõige silmapaistvamad vahest ka ootamatud õnnestumised, mis on suuresti tingitud tugevast võistlusnärvist.
No esimesena, mis mulle jällegi, no okei, ma lähen 100 aastat tagasi, kui see Heino Kruus oli vist see, kes pidi viskama vaba viskeid viigi seisult ja kas Euroopa meistritiitul tuleb Nõukogude Liidule või ei tule. Ja loomulikult ta viskas sisse, seal ma ei mäleta, kas oli üks või kaks vabaviset ja siis see oli siis, tuli siis, meil pärast siis oli intervjuu kõik tema, aga ma ei mäleta, kas Ololei või kes see tegi ja küsis, et noh, et kas sul närmi ka natuke oli, et kui sa läksid seda viimast vabaviset, et aeg oli juba läinud täis ja kõik niimoodi. Ta ütles, et ei, mis närmi? Ma viskasin sisse, sellepärast ma teengi selle nimel trenni, et vabaviskid sisse visata, et seal ei olnud mingit imestamistega midagi. Et, no, et temal nagu väidetavalt siis närvi ei olnudki, et kui sa lähed niukses olukorras viskama vabaviset. No eks Kossus neid mitte närvitsejaid või neid mängijaid, kes otsustavatel hetkedel pigem just säravad. Lipsa oli ka see, kes just säravad, mitte ei vaju ära. No Aivar Kuusma värskemast ajaloost näiteks kindlasti oli seda tõugu mängija, kes pigem otsustavatel hetkedel ma arvan, risti ette kunagi ei löönud, isegi kui oli mängu jooksul kõik mööda visanud. No, näiteks see Erki Noolt, teda ma ei ole ka kunagi põnemas näinud, et ta, no, mul on tunne, eks, et no, ta teeb ka oma asjad ikkagi ära. Jaa, küsimus on see, et kas see ootamatud asju, et ma nagu seda nagu, et mul ei tule praegu nagu ette ühtegi sellist asja, kus ütleme nagu tühja koha pealt, et lihtsalt tänu tugeval närvile oleks eestlane jasku kerkinud kuhugi mingisse gigakõrgusesse. No, tühja koha pealt ei ole see ka võimalik. No, ei, Andrus Värnik tundub mulle tagantjärele võttis päris palju välja oma nendel headel aastatel oma potentsiaalist. No okei, okay, mõne rikkus ka vigastusega ära, aga mitte kõike. Et seal pidi kindlasti närv väga korralik olema, keerulistes tingimustes ka veel. Ja teine asja on see, et ka meie ju ei tea ja kui palju need räägitakse. Võibolla on tõesti ongi niuk, et vennal tulevad kuskil mingid rõngad silma, et puhad küll ma lähen, panen, teen ära. Võibolla Allar Nemad see 88, vaata, kus ta olümpel seal, et oli ju augus ja siis järsku ütleme seal, noh, ütleme sai ka ütleme natuke psühholoogilist abi ja siis tuli ja sai selle kätte. No teisest küljest oli see lugu ka natukene nagu negatiivse närvi poolest, et kas ta mitte sinu enda ka intervjuus ei rääkinud sellest ajahüpete saates, et kuidas see suusahüpete väga hea koht ikkagi küpsetas ta natukene murdmasõiduks läbi, et see on see... Aga see hüpe tuli tal üldse. Jah, et see hüpe tuli, aga teisest küljest oleks ta teinud seal näiteks Oberstdorfi MM-i sõidu, oleks ta võitnud selle võistluse suusal ajal, et see, et seal see närvi pool või vaimne pool, noh, ma nii, jah, ei mõtle seda ise välja praegu, vaid ta on ise rääkinud seda. Noh, ikkagi töötles ta natukene läbi. Ma pidas just silmas seda, et ta oli seal... täiesti augus enne seda vaata ja siis nagu tuli nagu üles, et noh, et siis nagu kuidagi. Jah, ei näeks nii on. Nii, aga tõmme otsas kokkust, et ma pean nüüd lahkuma. Ja. Nii, ja kuulake ja vaadake mind järgmine kord. Mehed ei nuta. Saate tõi sinuni Univet mängijatelt mängijatele.